Y este no tiene que preocuparse por depilación, es un cachorro pug que decidió tomar una siesta, nada menos que flotando en el agua con gafas y sombrero. Aunque su amigo trató de despertarlo, él siguió roncando como si nada, no se dio por enterado, vive en Tailandia y a raíz de este video es toda una estrella en la internet. Cada vez que la vida nos estremece inesperadamente, nos damos cita e investigamos para que tú estés bien informado. En Al Rojo Vivo estamos conectados con nuestra comunidad, con sus necesidades y sus urgencias. A las 4, 3 Centro. Somos tu primer frente de información.